Helo dosbarthiffwys, gobeithio'ch bod chi gyd wedi cael wythnos bach hyfryd yr wythnos yma eto. Wel, dyma luniau o'ch gwaith gwyddoniaeth chi yr wythnos hon. Diolch yn fawr iawn i chi gyd sydd wedi cyflawni'r dasg. Felly, ymlaen â ni at wythnos rhif 3, sef cynnal yr arbrawf. Felly, ydych chi wedi casglu'ch offer chi gyd yn barod? Dyma'r offer oedd angen yno chi. Os nag ych chi wedi casglu nhw eto, ewch chi moyn nhw, gwisgwch pos ar y fideo yma ac ewch chi moyn nhw. Os ych chi wedi hol eich offer chi, ni'n barod i gynnal yr arbrawf. Felly'n dilyn nawr bydd clip fideo ohona i yn gwneud yr arbrawf a dilynwch y cyfarwyddiadau ar y sgrin. Pob lwc! Wel, dyna i chi yr arbrawf wedi dod i ben. Gobeithio wnaethoch chi fwynhau gyflawni'r arbrawf yna. Felly, yr hyn fi'n disgwyliedig i chi wneud nawr yw ysgrifennu cyfarwyddiadau ar beth wnaethoch chi'n yr arbrawf. Felly, cam wrth gam, be wnaethoch chi gyntaf, yn ail, wedyn, yn dilyn ac ar ôl hynny. Iawn, pob cam, popeth wnaethoch chi. Hefyd, yn ystod yr wythnos, fi eisiau chi dynnu lluniau. Felly, gwedwch nawr bod chi wedi gwneud yr arbrawf yma ar ddydd Llun. Bydd eich arbrawf chi'n dod i ben dydd Llun nesaf. Os ych chi'n gwneud yr arbrawf ar ddydd Mercher, bydd eich arbrawf chi'n dod i ben ar ddydd Mercher. Dim ots pa ddiwrnod chi'n neud dim ond bod chi'n cyflawni un wythnos cyfan, iawn. A wedyn, tynnwch lluniau yn ystod yr wythnos i ddangos y newidiannau sy'n digwydd i'ch bara chi, a hefyd cofnodwch. Allwch chi'n ei cofnod dyddiol neu am yn ail ddiwrnod o beth ych chi'n gweld sy'n newid ar gyfer pob un. Falle bydd dim byd yn digwydd, falle bydd rhywbeth mawr wedi digwydd, ni ddim yn gwybod iawn. Rhowch shot arni, cadwch yn ddiogel, os bydd rhywbeth cofiwch fi ar Teams Diffwys os mae angen gofyn unrhyw gwestiwn. Byddwch yn ddiogel blant a cofiwch, daw eto hael ar fryn.